Mi ta kere ku zowel Sint Maarten, Kòrsou i Aruba eigenlijk tabatin un punto sentral ku Hulanda ta mira Kariben Hulandes eigenlijk komo waardevol. Pero den esei anos tabatin preokupashonnan ku nos a trese dilanti, dus waardevol kon grandi den breedste zin des woord kon grandi esei ta, kiko ta nifiká den profundidat. Mi ta kere ku nos kier Mihó relashonnan ku hulandes den esei mi ta bisa ta ku por ehèmpel riba e temanan ku nos ta sinti nos mes mester wòrdu mihó atendí, nos kier tambe pa Hulanda atendé nos mihó. I den esei tambe mi ta kere ku e dipte, profundidat di Waardevol mester wòrdu reflehá. Dus esei praktikamente tabata e puntonan di awe meinta ku nos a purba di trese dilanti. Mi ta kere ku e sala a asept'é bon tambe. I mi ta kere tambe ku zowel Sint Maarten, Kòrsou i Aruba tin trabou pa bai hasi, pero mi ta sinti si ku nos ta mas serka pa logra metanan grandi komo paisnan den Karibe ku e tabata ántes. Tin un union mas grandi, tin un komprondementu mas mihó ku nos tin ku para huntu pa nos por logra kosnan ku nos ke logra den e Reino Hulandes. Pero kiko esei ke mende? E bringa kontra Hulanda pasobra nan ta imponé? No, mi ta kere bringamentu no ta e forma pa bo logra. Bo tin ku bai den diálogo i bo tin ku purba na mesa pa bo por saka e mihor afó. Hulanda ta konosí ku si bo tin argumentonan fuerte, si bo tin argumentonan válido i bo sinta bon na mesa i dialogá, bo ta logra pa wòrdu skuchá. Anto einan mi ta kere ta e promé paso. Gobièrnu di Aruba a hasi e paso di sinta i dialogá na mesa. Nan a wòrdu skuchá. Nan no a logra kompletamente lokual ku nan ke logra. Nan a logra kambio sí, kaba, pero nos ta kere komo parlamento ku lo por logra aun mas kambio si Hulanda keda habrí pa manera ku nan a bisa den e zeninan di trata nos waardevol. Si e bai den profundidat di esei pa nos por logra di bèrdat pa ta komo partenan igual den lei, den Reino. I kon lo boso bai logra por ehèmpel un geschilregeling ku ta un punto di diskushon ya pa hopi tempu kaba i ku nan gobièrnu hulandes no ke asept'é mes? Esei mi ta sinti pa hopi aña kaba suma vòlge. Sí, mi ta kere ta e kontesta ta meskos ku nos a logra baha e koho for di riba mesa. E koho, parlamento a pusha atrabes di IPCO huntu ku Kòrsou, huntu ku Sint Maarten i nos a logra kambi'é di un Rijkswet pa un onderlinge regeling. Anto esei ta nifiká ku si nos a logra ariba e consensus Rijkswet ei di koho, nos por logr'é tambe ariba e financieel consensus Rijkswet ku tin riba mesa. Nos ta optimista ku esei lo por. Si no ta asina, mi ta kere ku lokual ku tin nos lo por aseptá, pero e logro ei Ta den víspera nos ta sinti ku e lo ta posibel i mi ta kere ku ya dis bo mester ta optimista. Manera ku nos a bisa di e ta e e tres puntonan ku e akuerdo hulandes ta bará riba dje, hoop, lef en trots, nos ta mantené e hoop, e speransa einan te ku final ku nos ta bai logra kambia esaki.